Spexels Opticians abubale clinic kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo esetingima ase chishilingi eliweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbuyamona wano mwanchu muliro Ndizi TV andonsia soberete nandi nikingesigiritu ikira sensemo yerichigo kira litukuria Thursday botambe osara misi manyabunekero yaragire nseyemo nenusu abawakiri ngo ikabara ase studio etwetetwa ngo ikabara ase studio nde twakwa na mangana yerichigo ekiagera lichigo talibwatiti nabakonyana kwenyorere asa kumuna kiagerete tokabeka ensemo lituko liaramisi koba lituko lierichigo karaba wakiri bawika ase studio ase mambi yabone ndino mogoko ekiagera baikire ase studio jokwana amange ali aturengede nanda ali arengede lichiko ase mambi yabone nyona dora ase mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sensema ya YouTube na bato nyora Ndizi TV News onya chingaki na bato tweet @Ndizi TV News kwenda karangari kyao dibolira kaniko bole abawakiri nande nabo litoma kwetera se namba ya 0792192834 enamba yeto ya studio asemambi yabone utakole biro ikiara abawakiri bane bonsi no bale lele bakambegete kati yobono ni gonde kati yerichiko tali iranyenye buno mosmeno konde ni gonde kati yerichiko bono tiga batukwani asemambi yaboniga igere no Ndizi TV bwansu bomusi nande buna oyo makora dana obwansu bwerichiko yanjakira soko bokwana bokobe karibu sana. Mbiyamano ndugu Brighton no mwancho mo tegereri no murigereria asamarieta no mwakili Morara George Bwakuma omukoreria se mangana yerichiko neke katiba aso mochiobo songo na Nairobi ase company kurukumausa and company advocate ritangani nkora saba okwabera na berege ke tambe ntaracha se station na bwatega sie nyinge no kunguswa kuruchiga na guchiga lakini nonde ase enyumba lera buyazana obwansu bwerichiko choja kondani ya nyumba bonde ngira sensema ya na wadena le bambe getegati kwana kuna lichiko bono liko sawa mbuyamona naende omurigerio ito Ndizi TV eyuero obwansu bw'omugusi naende obwansu bw'erichiko oyigakurukwanga omowakili Hilary Ongori Tom is an advocate of the High Court of Kenya who practice under the name and style of Morongi and Company Advocates with our headquarters in Nairobi na igasomo chogusi biyazana mwanjumwe bono twachake ngari demwenzi mbiyemoli nyasa utwanjeire bona ensembiyere ngumeze kitwanyora nekitore na afya igare ndo metafya nero jamsingi nyasa utwanje kana tosoe asensemo yerichiko ensembiyere rende no ege turubaine asinini ko ikatura borani lakini ekarongo garwa kirimo nganjira sinini asensemo yeri ekatura soma magaseti automatic rabuna MRI bwenso tadire mono 38 countries achire fists pama bantu patena ubugima buroma nato konga machiko tarabe kubuya asenseito ya Kenya ngakio utaraiga mangana funding as university
etaro yae gazibone ni gasito kura sinia tumai kwenda sinsemu yeito etare ningi nebwate faida ko jaso mokenye Wakili omatego to kunyerigereria se chinchera ibere lakini analysis nere naro cha se mitandao omo president wa America Barack Obama igabeta sobo ngambie miaka 8 8 years akagenda siko 52 times akaenda isiko ase miaka 8 9 Umurayo Tanzania hayati Magufuli akabobo gambi ase miaka 6 akagenda isiko mara 3 ryoka dundura kwa mwaka bono akero kurigereria chinga kinebiro echitora sense yetu ya Kenya nabo goteba umurayi ochire isiko gutema koleta abaegezaji na gukora mapatano ayo kugendereria economy yetu ya Kenya usigokora mapatano ayo bokorerio buya bwo uburayi bwa Kenya lakini enibe gutumeka guse resources chigutumeka asichisabari echi na abantu mbarenga kubuguria asoko gende sabari yamo eyeteri afyengi yase economy ya Kenya ase economy ya Kenya so ting chomo nyane asenkaransete umwaka oyo yomo umurayi yeto umosike Dr. William Samoei Ruto president yeto yaya ira ringa kyura kwanenga ne ituba so bona se to kitu yeri tukose ngamba yetu yeri mbia mono morari asiri bori elio isenkaranse karonkorengereria ngane yiga nande bunandigireti ntobugata mangana amangi within the country boniga aganeti atungetio murai bwense agane iri kubugati korigereria ngakya koraki agokora not only that ntobugate a ministry of foreign affairs eyu etakere koba link between the administration ya president Ruto ne chinse chaisiko igona inche nari gochikoteba ngaki egotaro ko igachitare chige chatakire chira nainse torarigereria nyomba kero bagusie bagoteba ngaki ekero mwage kuyi tori komenya kochi kurimi bwa abanyene mwawe yakora ekoya igona ari gochikoteba nga umurai bwense it is his mandate kugenda kurigi investors baje ko invest essence ya Kenya lakini yute yabanga nere gasio ka gukora na the expenditure abuno Wakili pointed out rightly neringa ki expenditure yoko genda siku yabeire igoro mono kubwana ni investment era chigoche story igona are ko tebanga umurai bwense nere buya arigereria ki mangana ki ari nyomba arimia mangana ari nyomba atarachikomenyoka siko guchikorigi investors ebesano manjibire twaracha kireri kyagera nensi yetu ya Kenya tole nande twarore ayunari nga system ya magaseti aseri tukure bona ndiga turachaka sense meri chiko torogera chiucha smata kome machiko naro abekire nere ara agotura nensi ya Kenya bone nuguru asiki mbegi ya judiciary kyani mono mugoto igore kabisa mwatu mandura to mayana machiko gi anyarega kubeka njaguru ase Wakilia maigo ja seirali mama chikonare koma abekire kyano na sense mema gaseti ko rit kuri muisonde na roro turuya kanya gukwanwa Wakili Brighton no mwanchu morigere no motegere Martha Koome ne Chief Justice ya Kenya a president ya Supreme Court nande omonya kerogo we kiombege koro kwa ose commission ekoro ku National Council for Administrative Justice. A council ya administrative justice eye koma ikaransete nero ya rule chi recommendation chiama chikogete gokorerwa ubonchoreria bwambatane ne katibe yeto ya mwaka 2010 Justice Martha Koome the Chief Justice of Kenya taliere otaita machika chenchu ndiri yaro munyakerogo wa National Council for Administrative Justice omwanchu mulige no motegereri bona wekero muntu ga kirase kero montagota ayuande omo Wakili ngonya kwanare kero montagota na omo Chief Justice nero tata onchora machiko o Chief Justice tabwati bagalinde lyonsi aseri chiko gukora ebintu gete nabwateri bagali okora ebintu gete ase yabono tari Koome otagete o change amachiko usorure recommendation usotumire chibill gete echo mo Wakili ara agochikwanera gochia se parliament chirigereriwe ne a committee ku National Council for Administrative Justice etaete kurigereria eringorie
amachiko gete ambatanene katibeye arusi kwa machika ya anda mange igara machiko aringa ayege colony kurwa machika aria yo mo colony atanye guchenji mpaka bo Biasana wakiri mbu ya mono tiga kire achenjigwe nande araria ya mata kome bono kolengana ne kamati yo kiara bono tutena tari arabie komonyene na bwate ekamati abo nere ibantu kwana mbu ya mono mura Brighton ya seli boli elio na ende mbu ya somo wakili George Morara kobeka boronge nga chief justice ko metara chaka gonjoriri chiko lidelionsi na ende mbu ya ekero koligiriri chiko mbu ya kwaligiriri the history yeli chiko elinde kwa manyanga nkigeko gara tuikira stokorete tuikire tegaiga ama chiko na arabere ayu abere proposed ko ba amended ntobwate the penal code cap 63 laws of Kenya ntobwate the criminal procedure code cap 75 laws of Kenya aina arama chika abera manene a committee ya National Council on Administration of Justice ya propose riko koraki okorera amaonjoreri ekero okorigereria penal code ne criminal procedure code historically ya chagete gasi asense ya Kenya the 1st of August 1930 machika yu abera chagete 1st of August 1930 na enderi chikoma eteri konya gonchorera korengana buna abantu bakoraki bakonyago buna obomenyo bwita asense lichikeli konya gonchorera 1930 kanyentora nyoro no bosibori amachika yugocha gocha amachika yabere na arabe iraroro akoreirwa amaonchoreri ao paka yaikere buna tore gaboni in conjunction negente ketwaroka National Council of Administration of Justice ntobwate ngento gekorokanga National Commission on Criminal Justice Reforms ijare kubwaterana ne National Council of Administration of Justice go propose ya machika ya go bonjiriya sama chika ya bere na ande ke exercise kia gendera ira se miaka 3 ya yetire paka baikere bona batabirenga ki mbinto kiebiri toranyare ko togo change una bono gonjiriya komo okupo go propose kwa se chibili echigo igobona machiko bono tobwata chibili echichabe forwarded to parliament through the chair you are the of National Council of Administration of Justice ntobwate the criminal procedure amendment 2023 ntobwate the penal code amendment 2023 EU ego suggest ya machiko wonjori una bone gente getanga ne kingweta abantu abange bagukwana na no muligeri tonkore ngyo manyirenga ba proposing a death sentence erusi gwaroro erusi gwaroro wakino jina baderingana na baderingana ene kama kyaba ba proposing a kerusi gwaroro wakiri kerode de komenta machika ya agocha bon igare faida ujia somo Kenya bwenzi gose na kinyaro koroto tase wakili irari akwanire amachikaya unagotebia the date of asset na effect akarategeti ribaga sense yeto yani mwaka 30 mwaka 30 ne miaka irenga kurwerio mpaka bona menga sana ne miaka 90 na gweta miaka yonsi obo mabadiliko abeire ase setup yetu ase demokrasi yetu ase nchira tomenya ase siasa yetu ne katiba ya chirenya ya mwaka 2010 obo koleri obwomo wakili akwanire bwa machika yatete go chenjigwa amachika tete go chenjigwa mono nayo obo kurumi mate penal code na criminal ebine bintu bigo deal na obo kurumi nari amabe agokorerwa society gose abantu nense yonsi so owo chenjio kukwabeire myakeye kwabeire kuwo chenjia machiko gete nara chenjiwe abekiru boronge lakini ayabona atete ko ligererigwa nara machika aria yani amachika atete ko chenjiwa arorekanira sobo kurumi gose as a criminal justice system akare koreta igiyate kekenene kie amagoso amanga yaire tabantu chiche Gobona bokoreri bogochiko bobuya gono tena bokorera obokoreri ngo chibarko bobuya na ende ngo chitole bono koranga machika ya igaro siri omete Brighton nte tokora ligeri na twate yo muri Ndizi TV ngaki lichiko linene kabisa ne katiba amachika nda akubwati ichiko linde lyonsi lire inse ye katiba litali kubwati katiba ndikani likore lyonchorerwe buna bono article 26 ye katiba ya Kenya ego provide the right to life onde tayo takire ko urubo gima bwaje anye ichiko ndikare dik
ndibwati igo right to life ne protected ya sekati katiba lakini bona karo ko ria se penal code penal code go provide ngaki a death sentence na korete neraro bona go ikorigereria katiba ne rekerore bona karo ko ria se karore mboro korore ke mo asikiri wa kerusi bona iga ke mo angere se penal code ke mo e kine death sentence na kibono this proposal ye bile ko ngaki this death sentence tigerusi gwaro elinde ri chikeriri ko ku penal code ri chikoba boronge ne katiba Igono onyetumire agonyetomo jase bagonyetomo jase bunge ikurigirirwa nkiama bunge bajoga nsemo ya bunge nereriye asenseme kandi wakira chikwirana audebina ngakibone procedure yere eyoko change amachika yu abwatana ne katibe ya 2010 bina madheru wake omate amachika yense igare ago abwato bokoreria na kubadilisha lichi koriense katibe ye igera sichinchera ibere igere nchira yemo ye katibe yanyene yo gukora referendum United a change ekikeri kirema go change amachika yande abege tugosarose tu ne parliament ogo change ukwawo nande nabo korwa se parliament lichiko ose katiba ne ruwete libagejo so ekero ekepengele gete tugo change ukeri chiko ekero ya forward ucha se parliament parliament ke ko ile responsibility area erora se katiba mna amachiko ande ayobo korerwe katibe gara rosigu ne parliament so a parliament ko ya irerwe bill a bill ge ko go through chi process chi chokoro sirichiko entanga neneye neria public participation o komenda usokorusia asekerie kiarurwe kuru as National Council for Administrative Justice kerkiari ku enyora iga Brighton osumwancho murigereria no mutegereria no ena yabona to Cranston tuga batatu na botokorosie proposal geteri chiko tutatiri change ekikenideti no korika tokore toire parliament amachika yande koigora amachiko getaro siri kore parliament kwebona lichikerie lirikire na nyagetori retete omo jumbe olio responsete yabe kuna neri chikoria nyagete lichikorio kubeka chi seat belt asigari na kyoko uri koro michuki ri koro kwa eria maruri aruku mututo na senge chaba babere barenge na ba initiated na barenge abanzilishi na barenge kegingi yo chakyo ubuchenchi bweri chikeri yaretete amabadiliko gete arenga yo bakorerio buya bwe katiba neri chikoria nse ya Kenya. Biya sana manjumo leo Ndizi bakaro na wakiri tuna wakiri Jochimo asimambia bona Hilary Ongori Tom asimambia bona bako toerera tuamanya kabisa ekaro ngwira nase Hilary ekaro gora ka turigera sensa engaseti yamanya tukoliga bona bono bali bahakora mangana criminal kere binde gichu amachika gichu ojenju niko baraje ko tuare gesuro kere emonto banyi to kere ne kere kebusu ko bari dead bona bakamajigana ekibona baje konyoreke egesibeke busu anduma kuri ne mangana corruption naroro kwanya bakanya badana mundo zo kuruma wakiri ediga ngentu natura ngakibono ngakende gyochikia ngambe yamana so kuboli gore mangana yebisusuro in Africa chi country chiroro chitara abolish ose chitara rusie egento togoro ke death sentence ase chipino code jabe chire country 22 abantu abayiga bakurukunga the international community intubuna abantu buna tokonya ko progress as a globe nkonya go onjolo litolo koranga ki amagoso na aroro agenda yege susuro neriri litangani agenda entangani no kogera umuntu uri akoreki aonjolo na ende ntubwate right yobo mabuna twatebiri iko bone ge susureke igana tokote buna bono proposal yako tebanga ki ebe bono nge miaka umuntu yarasi bune miaka 30 miaka 30 ye iga bago propose teli miaka mek igo agenda yege susuro te chikobanga no gokoraki no kurushige siomba ebenga no gotaka gonjoreriomo omonto ri okorire rigoso nga igo ntote ebanga bone tutaite gutigana na erbo na bono gwate biringa ngatigo omonto ya ngentu ntotake to reform mo omonto yege na ende binto binde bono trade for example go propose na bono twatebire chi village twatebire chitaite kwa line ne constitution echitaite kwa line petty offenses kwarari richi kolinde litaite ko propose ndinga ki offense na rekorukunga bigamy ekero nyuomete tinda ke irigo so ande into a marital engagement ekiara ninkorete nimbwate ninyuomete lakini tojikoligeria in the society asitore boniga erora kananga ki rimojeriga karuriga ndata kobera se penal code ni go litali ko genda boronge none society bune korete egenda tekiagara abanta abange eyuere bona ende abantu no na moriri to on Ndizi TV abusore na boroje ngabantu mbara barese marital relationship na ande bakwengage nada
marital relationship so that nto chaka kurigiriri mono kuregulate umuntu ngakya correct akomenya egento kende ego propose na ende these two bills you propose no ku eliminate the offense nga abantu barabona buna prostitution prostitution bono ngo jire is one of the proposals we also ngo oragara litoro mo ligero ito ngambinto kibiri correct prostitution bono taliko chikoba an offense taliko chikoba an offense igwa maunjo na correct na araro ra correct agenda ta kotebwa aroro atakeire correct kokoreka Wesana wakire kero komenta pon nande ningenda nenda sikigambiro nande ngamereri proposals zijibono jabegiro bidi ngenda sikigambiro ngamereri nanje doje naba ndogeyo ke abuna nje bintu mbire bichuko Brighton inyoraiga ekero proposals zicheru ase parliament ntubate etriserie goire yegento ku public participation public participation no ga bono batebire na death sentence ya rusi wo life sentence guchire na roko bachuasi nene abantu oyo itete abekwe myaka 30 eyebono ne proposal koruase criminal justice committee aye na inche ntubwateri bari okwenda kurerera garia na kuira maoni yaito na gotera na yaya myaka 30 yabeme emekake asete iyo ya siekiru buna ne myaka 30 ya bekiru no monto itete gaucho sube myaka 30 yoka ni ntutocha kuira amaoni aito atumeke asokoro siri chikeri kwa bodi riri swali rigia na amachikaya akera abekirwe no minyoke nande koti ko chikonya pinga richiko lya prostitution obote ediria slang yake uzi oteto ko litumia na obokembi na slang yake uzi obokembi inkikiagerire richike ritatiri chenchiko nekemo ekatiba gyagotena kiro mwa na inchi bwense ya Kenya igabwate obosibori bwaye nafsi yaye omuberoye nobokoreri bwakende gyosikanete na omuberoye kwarigereire kwarukire omwana omunyaruka osomo subati koba likembi oyo ero musacha okogenda na erororo ndiyete kikwamoye rigere rigagwo okobachana nkororo asinini wogo chonchora tarike usitote wogo chonchora discrimination nero amachika yabone ria prostitution igoritaete koba aligned dibwatane ne katiba egento gya kabere riatumekire ase okogandamisa okogania no gukora kwa abantu gete use abantu gete ase society yetu Tumonto debena propose jibire jigoto muna echitagetechie kiro monto bosibone bwae kolingana nerichiko muna borure ase chinse chinde nande boeta chi libaga na bono inyoraiga na ekere richiko liana chire ria richiko likona cha kabere moiga motu na maiga ekero gwanchere prostitution yeye asense ya Kenya usugwanchere obokembi obo wancheire nande serikali etware neribaga ryo gusangereria ebango kuburwase eye ne biasara byegoirwe because bona iga inyoraiga obokembi obo gose prostitution eye negendete kuna wiriase ense yeito nande abantu bali bagento korosia besa nande bali bagento gukora obusario bobe mono asenge churi chikoritayo diko control na go check wakire kana to komento jugo kora kurwa singane yo tiganda rana nara kuruna chofre mukaya dano ali me yumoroberio mbiyamona asaba wakiri wikase studio erinde goto enlighten na kubanya aliagendede asi ensi ya Kenya kera intunto kunyamanya bawakiri kiana bao tuwakilisha kunyamanya mbiyamona Thomas mukaya nera niko ndani nimefurahia sana asimambia boniga asesemo yeri jigo sana nyora nera akona sisi ridi nyaboke adena salimia wakiri mbiyamona ase amangana ayo bago toerera inki tutatwara gosige begingi getatigarira nonye nabainkia maru bangentwe ikiagera nigo bago salia bana bono wakiri ngotorene ni bari ngokwerene bari ridi ayo iganira adena ikesibege kia mangana yo kongento muntu ngwabo ikira abantu na yanje kingo na lingo ngantungo jina kibara amine dani le bosire ereno alime iyumurubiri charedi korukemera na yana sema ya kwamba kuna sisi asimambi ya bandolkas nyajuaya nera na bwakire bya Ndizi TV bya mono asaba wakiri ase studio
Na anaona Andrew Matunda kurwa aliyasema ya top 6 Salam Club anasema ya kwamba kuna sisi Okinyi Dismas Nomo Samaro Presence from Kerenyo Sub County Store iginaitamba awadeva anatufuata kabisa asemambi yaboniga ntagete oira nilierio abantu mbari chigoba abana bana myaka 33 na yimna bekoera egegyo makweli egena ngosibori maisha abantu mbari kora obwake wakiri kwanye Brighton no mwancho moboria mwancho morigereria nande kwaborire swali rigiya eri na anticipated na nindi bori bugingo chaga inyora iga Brighton na oboba mboro wegesibo osege susuro ekikerie asirichiko but bono tigankoira ni maega ama propose yo mugambya gosomera yamachikaria ateta onchorerigwe lichiko ndira kwanaga uri kuna pigami no kosoa obwamate usobosani na ande kore nywa moime Brighton asebina buno mu advocate omukolere bwebina bya obukurumi na criminal justice system asiense ya Kenya ebina binde biroro bono iga ebinge bibegeta abantu chereri ngumbu usichera kodiaga committee shimulate wa chinyinge ne bibya amachiko aito asinini ateanete atabwatane ne katiba igaro siguna binde bigo kanyeka tiankoire sabari enkeiga kombatana ne katiba ya 2010 2014 tuarete tegento kuna marriage act ekabe kali chiko ligotena oyo kuruko morugio no yo mokorete okubwatanibwa na gotware gento kwa a marriage certificate amen a marriage certificate na no yo mobwe korae na bora aba kungu na bao na baba batano chimare certificate ko bate abuna barugi bao ne katiba tabeta bono rigere mo ina piga mia yataite kurusigo asebine bitobwata bono gabya na asirire mebere nero angebere gaga yabeire mochari yo mwaka yo mona gweta inki ekine kere kotini abantu bakurwanira na anje ntuna abana baye nje no murugi yoye okongusana no koiga ekero richikeriria pigami ria onchoiru encherarire crafted na ndira se penal code ndikeye ndibutore chinguru chebina usobo obo kora okubona richiko sababu eyo kwa borire very clear nekero monta okumiwe ekero monta mate na gagoita gukumiware maisha osekifo nguchera kwa monto okora digoso osebibe tari etobwente ko morengereria isiko ye katiba no ari inse ye katiba kirege ntoto gokora ekere nse yerichiko tiga ntorigere umwanjo morigere ntorigere kendi gyonsi gochimotwe isiko ye katiba Biasana wakiri ase mambi yabone wenda toto erregoro yamangana yerichiko ase mambi yabone wanda de ngirana asirali iranaye otogendria asije kato jokora kurwa se kengese kituma joso asayande ekarana bodi gomete wana abanta ba korreto mwana bebisagi bobe abanto to atete sikana tamata utia basu maisha lagara barwe bange ndiko sebarusi wa maiso lakini okana bono lenda machiga ya goja na utia baga ambi kolengana ne katiba tumente abu ase karoto go somali chiko tokoro kanga jurisprudence Yon kero tebanga an eye for an eye and the society will go blind. Ebengo kero monta rusi onde liso na ere to kumurusia maiso amma mojo na mangale enseje iga ara kero mweri oya tokore kero monta rusi kwa maiso to bento buatima maiso eyuere buya ko sera bebo ere bobe so objectives choko ruege susuro e agenda yo kuruege susuro teriemo teri punishment yok nero go onchorerie ogonjererio muntu yo kokora magoso nero kogera umuntu uri okorera turi goso aigunga kiyaya eno na akorera turi goso egente kenki aba punished igona asama ngane gesuro na manda ikirega na ndi kwabo nyanga ki ama onjereria aya iga ni gare se faida yo mwana inchi gosinga kyale unabone gento ngora bago propose petty offenses because bike unabone ri goso ndiro likuru kunga nuisance trade nuisance trade nekero umuntu agotebanga riribone se chiro kogenda kwa umuntu otenga nsongerere ngore bintu gete umaite is an offense a nuisance trade but bono ngakiora punish umuntu okokora biasa
okore biasa bona bintu bune binabitagete kurusi warore ekaro chinga kieji chinkoro 1930s abasongo bone bare koranga kyo muntu gocha kunya kuoge echiro ngansongerere is an offense which is not the case boni kuna boni gaturuga to so kadaraja na botoko nyora abantu bagokora iyo ere rigo sase rijiko nkituragere rigendere kobera aroro onye ndirikobwa ambatana nekatiba igama onjuri ya iga narororo ago support omwana inchi are for the benefit omwana inchi wakili tote tukoreringa ne tumakwenda si abanta imposters uzikwak wakili bago sumbo ikyombe ebono anga kimo mwana inchi ngeratarachie amangana ebiri horongireire as parliament na ndindi na kitoranya tarachie mbwango kyobo ose bad akere bile kiwe parliament inkwandere chi stage shiria first reading, second reading and third reading echubono ne chia standing orders chia parliament lakini egente getangani inkerina ekero amatangasa ochakobekwa ayokurwa amaoni iguru ye bilie usichi bilie usama badlika agongo kurera minto mwanya getinge enyomba yeito kyerekeneke usingo kwana tinda kwana munuonde kenyamorero Kiswahili turigiri bagari ase turoche natego chikoba obo richi kurira rosi kuri bobo korerio buya togende turwa maoni yaito ichikeri ndiko irageka ase ogocha ko bekwa richaka obokoreri bwaye ase ngejuri ya rule ase stage area yogo sibigwa yani okobari find wakwe etuba eranda dia boneri ko anda gochimotwe ne nokunya comment gwakwa chi sandpaper libe lironge eye bono gere stage editokorokase richiko yogo chuko actualize yani koribeka libe ne ribono gano etegeta aye Brighton bunaye Fourth Estate no mwanto bwe media nchebu no mwakili turigere nanga yego chikotokonya inyora da Brighton amachika chenchigwe wono tubata machika ya cyber crimes 1930 to about cyber 1930 to about mobile phone 1930 kero mondana bate laptop na so nyomba gete yo yendu yane nkanyora kurugesieri ase nazo egento yo kananya otegeta bwatie esime koboko ze laptop neke moni kyarenge nyomba eke moni gyoka gobeke buya omusubati okore orio moskali geita ne esimi abwate oyoko okoburugera mauga esimi abwate kunya kubatare omoise ko yori chikoni esimi akobata abana no gongwani bakobetere buna kwani anko soyi bari nacha TV go yogete omwana atene genda retera anko amache amolero moyo na igure ga okorora akagenda ryoka akabataiga nada akaira ekero ngina kumubona na kigwa amache ngwareta amanda mami ote amache na okiri garia tabi anko aenda bekenge ko dynamism osama badiliko abeire bone tubwente kubeka amachiko na abana bone bari holiday ya yemetinye na komenta lichiko tubwente kuri gibono neri na kitoko babeka mbebe metinye yebera abana bache kwebeka ndi kyonse bagosoma na mine ande bana twasere mangana ge digital yes so goika toros nande emikakati yo corona kitogo contain explosion ya abana gosentu abanyene komenya so mutandao pesa kana tukorera abo nara okoruna Edwin Mukaya abodi borigena parliament ni okorana ababunge barororo mpamaite lichiko abana bagwakiri inki batari gokonyera ensi ya Kenya kobeka machiko aramaronge elinde tosikyochibosi era bana karabona karabu mwaje abantu nabo gobula obochumba wendali nanno igobor bad no moroyore oseno mwakiri kibatari kobeka machiko buna yabwenere asinzito tujakirira tumagoja tukoda parliament nandi buna tokorate botambe twakwanne ngane botambe ekero togochora bara ibaitu tokubatuma gali ebakogenda roro kochiko represent our interest parliament is a convergence of interests chikoru chinse amo ao na abantu abararo batakere kubulirira ngaki abantu balingo chiko represent gali nki patagete nki kere abagwenere batinkonya tori ngo muchando ngo choroto otoka buna libona twateba ngaki independence ya parliament as an
an arm of government chinsa chinde konyorori nga yaswana niru ne chinsa mo chinde che serikali buna bona nsemo executive ego drive agenda gete ya serikali kwanyoranga as opposed to omo bunge kogenda gali aligereringa ki interest yo muntu oli onto maganiri onyoranga interest chinde nchiraro chiko chichatoka bona interest che serikali kwanyona libo tandaro correct uko chibwatoka lakini in fact and in law amo bunge gasya eno kogenda correct ko ensure nga ki interest chyo muntu oli moto babunge nkoro syali chiko liko gwana ro muntu na kibono na kiegera kero komenta na kiegera edwini yabona abako ende ima bange konyone ba maitirichi nkibadero tume kero bo manyo bwabo kero ba cross ya machiko akonyo muntu taenda atume abe muntu bwe party egera kinga de edwini yamineti wa che maite oko asoko ligereria yabona ngukwana no mo mwananchi chi interest go chire tofauti ase parliament area omo chumba na bago so parliament kabwate chi interest cha abananchi baye lakini chi interest ya serikali era ase obugambi nchiri chechi kya mwengera bajira mwengere abachikongera aya egentu ya kabere ntora tuare democracy eyego chunchuga ebeke executive kando ebeke legislature parliament kando na judiciary kando na kike torocherete kerogete nkwaro raga go mojajio na chekina igoro ya magori ebinto kakurusigwa se koti arenge ya Nairobi erinche no mu advocate tingo saba kwabera asogote na omojajio yorusetigu akarutugo chimalindi ma no nyatare correct nakuru tare ko irutika tare ko irumuranga agarutugo churu sana ime malindi eliyo yarenga senge chana chitekina getarenge kogokia serikali yero so a separation ichi nsage ichi sato che serikali judiciary legislature na executive ise koba kabisa democracy eto eanche nande instill that discipline dolinto tuaraba jombe baito obwato koganibo kora amaya Waziri Mkuu Adhana, good morning brother Brighton na bageni watching live from Katali akona sisi asemambi yabambia bana kwa waziri mkuu alikuwa sinema Katali atubati asemambi yabana bana tuarasu kile kwa bwase amangana ayogo beka bill na machiko aliyarengete okonyensi ya Kenya kuambatana ni constitution ya 20 bana tuende wakili ntu akwanede na wakili aliye wiki eli igoro ya bantu mbara bakako basaliriye lieta Wakili tujakiringa mataba kwa serire te babujire gose ninumwa abanjire ko ba ase jiro yobo wakili abantu bago to saririye lieta abu barukiru masqueraders masquerade ngentoki ngento tagete ko manyanga linga ki omo wakili buna litu akwane ngakili ende ntobwate chinsemo ibere ntobwata an advocate ntobwata a lawyer ntobwata banga an advocate no muntu obwate wabwate license yoko korere kina na ko file kina na ko wakilisha kotini a lawyer to kanyora no muntu oli okorete gento gekoro kwanga ki degree eli chiko osomerete ora wa advice tu igoro ya mangana eli chiko lakini utako ile kotini bone ka to kwana igoro ya bantu bago to sariria marieta ana abantu bali bago ekora ose bakogere so mwana inchi bago present bunaba advocate abwe batali ba advocate to kaligiria nsema to katenga ki enchira nero to gutira gocha baka gwacha kabo mu advocate omu advocate na abwate ebinto bibera so mwakonde bwensi buna bona to kugamba iga toraba wakili babere ntobwate ebinto bibere ntobwate P105 ine nambe ko identify ntobwate practice number practice number neri yatenga ki omwako yo 2023 nimbwate license yoko kora lichiko yoko wakilisha omuntu kotini bona karo omuntu atabwate ebinto bibere atabwate P105 number igotali admitted as an advocate of the High Court of Kenya atabwate practice certificate yo mwako uyu igo muntu uyu tabwate bagalinde lyonsi ora moeki na gokorere bono bali bagocha ase mwana inchi gososo nde bwensi batenga ninta tenga korere kina batabwate ebinto bibere na bwa abu batokoro masqueraders bago saliri chiko kubwa mona bago sali ese elieta lya wakili alitoka tumanyo muntu ekiaro muntu chire bono ngumo sabe binte byara binga ebuna muntu watekite todi akene gora ya eto bwate bono umatenenga kia digital oise kwenda Google o type ime eleta LSK yo koleta LSK search engine a search engine omonto yerieta liria yakwa libeko erieta liko koleta rebicha osechi details cho mo advocate enambe kurukwa P105 na nyiro rire gasa P105 na re license yane okoba mo advocate na re egutwa ri na bekire tu egutwa
na begete seinere yekurukuna signing the role a role negeta bugete kerkia baro gibono kiaba advocate modene ketabu kiaba ro gingero egetabu kiaba ro gibono kiaba advocate ege kurukwa a role of advocates okubeke sei motuyo mo chief justice as a supreme court ya Kenya kwa ewe namba ere unique enamba yegere p community practice 105 na form ya renge ya begetwe ase ege serikali matikere serikali ne bwate nonye huduma gali so kwanda namba gitenero te una chicha succession what na P41 P37 chinamba ejiga ne form ya renge specifically your admission ya ba advocate 105 yamanya goche namba yao alafu moelio yache namba yo mwaka kwa bekerwe gutwa bono ekikere sikoga nkerina umwakili akwanire omonto we konire kobo mu advocate atari omu advocate ama tatizo tokonyora nararia narayoro chigaga na monto ebine bibikora tubyamaremo omonto acheta kagoro buremo asenge chacheta akaratigwa oburemo onde tapinga ona buri mubumburi bwaye lakini tabwa artista kabad go sama sakara akoro kino buri bwanyagete ntu asomete nkyo kero kugoro buri digere yate ko kero bona ge bina bya na chirubwango ngwaro che kya bata maboko moison nkero chinyomba chiri chiata gore twe no na ngwaro cha mabe sana enyomba eri yamo yatagore tugari yenge nyomba yage twe sabwe naro cho montori gaso getia 99 million igarusitie bintu ngumbu ebyonse bya nyomba baga TV eregari yareto ya beta imported echo erigero sirine bintu bire imported mabole ya begeto chital siria begeto lakini ya kiragite yete tegoro obo kore ribu mu advocate obo bwarenge bwa mana sana mbaro bari bachiresiko baotana nchena tete ko robole mogaria nkagenda so mu advocate gete akagenda okore gento ikorukwe search akaira na gankani agandena chi title cha saria echire ibere eyemo nere gotebwere yekene eyende nere gotebwe yoburimo tindochi usitinda amanya usitinda ahorokigwa neririere yekene use yoburimo tigatogoro burimo gari igo wakiri na bawakiri ntotebe buna abantu abange mbabwate bejando bakwende tudire sari batumegete bari bekorete ko bawakiri nara nero kubona kim abawakiri ababare batari abawakiri bakora abawakiri mbare gutana abawakiri bande mbatare boka igo ntuma igo muntu na hara usarigete lakini batatagete ko bakwana mbake karoringana yatekire na tutie PD tujenge inji na bamente ko jinsabu ngakubona tora akordo manyaba nande uko baye ubariba omanyete gotara no monto bwe konete terigento kerabe bona twensi tunyago cheka no na bera bakonsana osabo monte letri yayo be kase search engine yito nabo koege no monto no bokore libwaye bono nkiye gotorangire tokore muna abananchi benseye buna nchomo wakili osina abananchi ba Kenya neri na tobe abantu tore no borori bugutaka ko komanya gochime onye ninche Morara George Bwakuma buna nachire netangasi no bokore bwana borega bari babere batatu mwatomere kuruga gocha sende bagocha mpaka bacheke obisheri asengo teba ayo manya nenkyombe kerete gago someri chiko sari maite no mwakiro piangira nase irali mai komenta tuara kyombe gyaro South of Kenya bako machugwa barabe karba ko likya banda abana pale members ntonyo ne bado pale members lakini babwatu bukurikana ndora ke komachugwa kwandanga teri ko nyari kana nande na reste ga burungi mo LSK itirari ki mo wakili onde bwensi otali omo wakili egento kia beta se kesi ke to kwana kia letira mangana aya eto bwataba mo wakili oyomo oro mo wakili bene nande na reste akuru ku Brian Mwendwa Ntwiga oina ro mo wakili o registered na LSK omonto yo igo gweko na bunu mo wakili akuru ku Brian Mwendwa Njagi egento gioka akoreta no go change profile agakore nga totokoro kanga email akorete email hack aga change profile photo
ase poto ya LSK ngaki Brian Mwedu Antwiga noyo iga akabeke bichenga eria agachigosirio mwana inchi korengera ringa kinga nero no mwakili ega tokene ngero kwa bodi ngo monto gotara no mwakili ngo gusenga mpaka bwato gotara okobwatana kobwatana tikori aroro responsibility entanga ni karota ete obwate kina osota ete obokonya ase obokorere bweri chiko ayebu no ori ogochikorio monto no bwate responsibility okore no tokoroka due diligence ori ngaki iga ase ngochi oyo no mwakili nkokore ogoenda gokore kina gosengaki nki yakorere ngencho borigo boringa omonto no mwakili ari ekiagera omonto nde bwensi ora kone atebenga no mwakili ari kende gionsi ara akore na banga no gokore transaction yo mogondo na banga no gokorikire agreement na banga no gokore kina gogoseko go draft ya masakara ngako bekire code ebinte byonsi pi ritukorire to komanya ngo omonto itari mwakili amangana yonsi pi akorire akoba null and void naro kuruna Grace Mandere akoboriga Wakili ekero twarori na mwakili oyo nigo konya bwatu bukurikaro ninkire nande gekora Wakili ande bakumwegera naso metiga oba ina komoro Grace Mandere mbiya mono mwanjomo rigere no motegereri na Grace nande ndakoira niriga ekero toko somegwa koba aba wakili na baadaye twaba advocate ntubwate amasomo ayamana sana ayo bokoreri bwito ayuga bwate akoba underlined negento nasome tigage kukuna cab rank rule cab rank rule ne ekieleleza segasio bo advocate yo totebuna na bo bwato bosubole oseribaga yo kowakilisha montonde bwensi okorete kebekende gyonsi osobwate kina kende gyonsi etabwate keria mwanya bantera ariana nekenene osenegeke nekia osenekebe neke obwobobe ose botario obwobobe inyora Willy Kimani gaitetwe na baskali bari babora liman na banda ababa hukumiwa lakini na wakilisha tu kotini na ba advocate Kimani yote no advocate urenge bunandu bichi keririe turia cab rank rule igori toete ribaga no busibore bo bokoreri bwito botatwara ubaguzi endeyonsi irali commentary arabwira liko komenda bona nataka tuendelee ni igoro ya mangana lego week mubwate kena kiko turigiri na no heno mondo ngo jare koti ali tama itinga kwa project bantu banyo no gitali o mote tokole ga se koti para muturigiri na wiki mubwate lego week ni liye kato kuchikuria tumachikuria igoro ya mali maya asinsemeria mafuko inakia bantu bachandikira igoro ye nyumba gutago neri chikobata bwate irali tigambwatera so mwakili atigira se cab rank rule emineti ekabu maitene taxi yo maitali go chora umutejo enye gwachire ogo correct ogo korirwe gasi igonye go goche se obisio mwakili na bwateli bali ogo represent na ndingira neriga ekero ko bwatena na cab rank rule nege tokoroka presumption of innocence ekiagera onde bwensi okageire gokora rigoso na bwate right kikatiba koba presumed innocent until proven guilty in article 50 ye katiba igamba chika yuabere ebingese bibere na bibiko ruribaga ngano no muwakili umuntu bono ekonne ko muwakili nabwate right yo koba represented by an advocate alafu bone gatoko swasa mangana ye legal awareness week ne wiki law society of Kenya ebegete semo elinda aba wakili bagenderera ko eresa mwana inchi babaye gento tokorokanga legal literacy anda abwese ndapo yobo semi bwelichi na anda abwe senda ile baga iliko pongeza Ndizi TV na administration ya Ndizi TV ekiagera into bono ntoliko kanya week into every week we are doing legal awareness but bono for mwana inchi ku understand legal awareness week ne linga ki Kenya ngima aba wakili ngo ikaransa bare se ebitaseni ao udaboni go genda Kisii locals boniga na boko nyore tentira aroro asoko nyora mafundisho asoko nyora advice free of charge utali waka na kindi gyonsi elinda abana inchi banya ko semi gwanga ngikorete nkikira aroro no bokorete bwo itumburubi wakili ngomentole ayo mwancho morigereria mwancho motegereri inchwa se koti ya busongo onye kubwate kina kindi gyonsi besa teyo gosabu ase wiki tocha ate Jumatatu na nderero mambe na ritikurio mwario etokorwa obosemia bwaki na kende gyonsi kerio bwate kurwase abana chama ba Law Society of Kenya
ase obokoreri bwitu bwa Legal Awareness Week. Karibu sana inchuo atenti yetu noere o choreru orike oichori wenki na kyobwate nande oibu mu advocate o otegerera nande akoe obosemia na wasiana kyokoreki na kyao. Karibu sana. Tabia sana wakili kwa tutugarita se wiki yumatena no kurua mafunzo ngakimawokora emirimo yeno nebi na bindi ngakibira omuntu nare karia ogosyunga kyako chora no mwakire kerabwate case engakia kwikara no mwakire bantu baro konyora no muntu to mutanta na kyako konyora babo abrani abande bako ngakibona omuntu step getegero mayana bono date konyora hire usindate konyora wakili George Mo bantu bari konyora omuntu mwene no mwakire usinga bado mwakire geta bantu bari muntu kibase konyora na mali maya konyora bantu bate shida no enebina tubwate lichiko maete kerelia ntonke bwate lichiko liaye ntobwate lichiko liko regulating ntokoroka marketing yo mwakili maete marketing yo mwakili nere tabauti ne biashara bindi gose services chindo rakore ebintu mbiro obuno mwakili urakore go advertise na binde mbiro utakore go advertise na ende bone karo muntu bona ko ebori ngaki ngo koranchore umwakili ankorere kina gete egente getangani kyoro utakere kwebori muwakili kimanyete onye gokonyora tumaye muwakili ondonse chobis chaba wakili nchiri buna bono ntubwate law society officers within Kisii asora ikaro rogori ngaki ya nkorindo muwakili ngaki ngokore lakini naro ya itubune koba mono abantu bagoche court ekero bwate ngana ligwikire court igali kwanyora muwakili nararoro kwabori obose lakini elio kobori erende to baise konyora umuntu umaye umuntu narororo gocha kwa moekina onyagote ingarero tingi gweti buya ntagete tigantige nyagete antenenere muwakili yo kwa ire kina turochinga ngocha arotenera no ane court abantu barabona bagokoroseria masakara ekaro bagokoroseria masakara bagotenga njuru muwakili ngochinde gokore kine bagenda bafaeli lakini batagete gutumia muwakili gokore kina barabwa banyene batabwatiri bagari gokora buwakili igwa ayebuno muntu uri go consume legal services gosoga neti gokorerwe kina nuga netwe beke inso ebori ngaki ekarongo chikori legal services ingo chakera asa ororo gochakera no muwakili uri manyete goso umuntu uratoka se court ogokora bokoreria roro na akora ebuya gotengaki muwakili nyagete igwa at the end of the day responsibility nayo monyene gokora oboringoria nganga ingo chikorio muwakili onye gogotebanga no teto muwakili no embona buno morigererio Ndizi TV na bogotengaki atigangire rongorie kino gositigangire George Morara bwa kumeki gositiganga ndembori George Morara bwa kumangaki ekine na agenkorere onye tago genkorere na amanye to muwakili ogokora mangana ayimono gosogo kora nseme yo bokorere bwilichiko eyuna erenjira turairaniriye gotebanga ngaki okoro nyoru muwakili ebiza no wakili komenta kwarenga singane yo ekere wiki yere ekere bon aba bon muna Kisii Nyamira ngito semerete kurwa se wiki yenu ya rego service week service week ko matege ko na chete buna yo mancho morigero ose o motegereri no na ya Brighton ye ko ateribaga o chichega arinko obosemia otegwakanira siringi no na yamo ngo ko obosemi bonsipi buri kwari go chobisiane oigore file na chirbu 10 nando ikaranse na osoko ndige kondora ne chirbu beru gwakana ko igore file ne chirbu 10 gwakana inche buna karanse tega lakini bone legal awareness week ye ige ko teribaga ochichegaria buna tokorete mepango yeito etokurwa egasi yeito service yeito bosa tutaigwakana no ene siringi so ekero gocha nande gocha kwa ogaria engo kwa service bune ryo nyangwa cho bisiane ngo charge chibasechi chiri bubere kondora na chiri bu komiko gore file bon so eye yakoreteire yakoretira ange ase obore muri obotore na baro bwa society yetu bono iga egi akabere yakoreteire ribaga yokonyora engaki usensa yokoba ana kwana gose obosio no mo advocate oria ore registered obwate AP105 aria sema yeito to konyora mekore ye kunyagweteta yaros Brighton nkonyorie na bwato yo mu mwanchwa onyorete contact yane kuruga Ndizi TV agacha sende ekina kya yambu yagi achagete akanyore mekore yuega mo chakirie kina lakini ase kineke buna bage chagete
bakobeke kepengele gete kia maana sana ase amasabo aliasabirwa cyase koto oikire otuomeire kino bwiru bono na pili akire ata tutumenya ke tukigokora enche na motena koranche igage kine getangani ndwakorete rigoseke na yayo rute gante no mu advocate ekero cyo kumenya tari mu advocate iga igashekere kesiko eye bono iga awareness week yeto you go commit face to face with an advocate of the High Court of Kenya period mwaka kereja kurukatali yawe saudano ondime yumurubiri no butambe igasinge denson onyambu nyanja out there in kama kawaida dini yaboka out there no ondimbia na semiria mange na wakili baito asimambi engiambia mono DSTV asobo semi bweri chiko asimambi ya abone kana chi brobidu bya na komnyoka wakili to jide kange kombinesa to gatokore umurubiri oyo na taturagina amafoko ne jine na malemande no Gusii twade no ne mebernere mojeri itaratu kutoka boniga asingenjo yebine byamaremo eviction yo yaba gosindu byadena ninki yeko gerente geko ba ira nintu akwantu goretasi ni nerba nataka wakira so meira lima so akandri inki yeko gera tubwate mejande roje bantu gorera bare kirimani ali gorera bare mafoko inki yeko gera tubutwara mejande wakiri na dicho gotari yego na koira ni nyuma na gotebia enta tenkoire ntumie example kerega obore mobwa bekwa industrial park ute mboma choge tongeri obore mono bwa serikali no bwa serikali bwa manyuru bwa serikali kurwa ekorotonya to huru ya Kenya lakini emekore ebere tato ya chire ya rosi chitaito chisoeta sobore mobwa tongeri koibari gwachira ya Brian igote etobore mange tongeri kere ko gure industry ngorosi gwero bono ga kwanyodro monto igota tobore mo tongeri igota kere gente kitangani okore konyoro bore mange na tongeri obange na industrial park area igo bwento okore gente ko na due diligence ne search ye title search gero manye obore mo bono bwango bore obore mo bona kibongani obore mo be map ya na kibore obore mo ngo motangani obobwate ngai boruete bogacha kuberieta dia George Morara kumo yokone egento gya kabere igote kero manyina obore mo boiga inkibote kere bokoreri gwororo ayo gwachire tongeri oyo okoro kirikwara troboremo kwa moire milioni ya yemo obwatire ogotebiri ngo koroserinde taito otamanyete na obore mo bakoneiri ne taita rosetie igobore obore mo boria encroached on the land of the government eye tongeri gana koire example tongeri ende na koire example gere nyanchuga amarema ya serikali onsigo ikairane lakini asenge tubwate erango ye ekiginga tubwate erango ngagache korobona mwana onyageta agachire nto chitwa kora egento yokokona due diligence tokore uchunguzi nande baonchoire babekirega matukai na osachi okomanya okochunguza obore mona kire gento lakini omo egento akamonkero bwendo okore ngere kieke origio morebi oyo mubwike nyorekyo agotebie kene guri obore mo omorebi oyo mubwike nyoro na bomoko bonkora tamore osi moikire kwaretire none chengenge kuitore omaiko nyomare atana agonya gotera nero rirwe na wande bachete bakariegwa omorebi oyo na baro omorebi lakini information yabwate nero yoka yarenge kurusia samaina ye mamba lakini twachaya asetore bono iga umugambi agotebeti iguru yobo okogora amarema ya maboko na kwanaga iruna karake na iraneria omo nare obete interviewed otarete kogora obore mogari gari omo advocate ya cheta sare afya house Nairobi akamotena na achire na kori research na nyore chitaite chire ibere chitaite chibere tinta tinkongaine no chira se file tima itinerie yakene tima itinerie ye yoborimo tama
twasoia sobore mo Tangana na ye. ekira kotini kiana chitu ya debete etaiteria ya East African Portland Company Cement Company Nero regional na abana barabo bagachibakarosia eyende ase file eri ya lands chionsi noche almost jaji omonene ore bosongo bwamaremo akuru kusila munyao sila munyao na cheteki na kemo na akuru agatebona abakorerie gasibo lands mbakoigenwa ase twekera ase Kenya yabona mbakoigenwa ase Kenya yabona bure mumbo tekeri gutwara chikadi ibere bure mumbo gwendu gutwara chitaito ibere obole mu bamaboko nki abantu bali basabwe kina ne kiya babwate na babwate kina bagote yanda na aike nku bwatore umujaji nki atebete gata na lete taito yino enu leta taito yino akachirigire chitaito echi akarachi bwata iga akanyoreye tekoro kinga yobole mobo ngai buruete bugachaga eye iya koro kino bole mobo litanga ne botarabaga obwaruete ga agatebeye eye no bokora Ibono irari todebe na abantu baitumbanga inwa batumekeri ichiko ekero bakubwati mangana bunaye kwabori ng'aki nerichiko ritari rigiya richiko mborongerire mochando tobwate buna abakenya nogotabwati richiko nogochaya nokoba abango erang'eyo omogambi atebire yogotaka konyora profit ekero obwate erang'eyo yagotuba amaiso gwatiga gwatambokeria ebitambokero binde birio otakeire kobwatia kwanyora ng'o tori kubibwati boronge mpaka yaikera bono ase ogochia goseri gokora omogondo igo nere buya abanto twabwati richiko Ebiasano manju monekero toretigo chigokora abantu tebina tubwatie richiko wakiti metigo seye nebe isikasi ni kinataka naturalgire na ase county ya Kisii kabon twakora twarokwana anaroje ababasta bakarikwe murungania igoro ya mangana kubonye bate ne piringwe tigo yarengero chikubarusie bango lakini aba misemba kwante badana yaya inganeri twalite kanyira sinini dimedina turkwanda sinini na mangana kare piri wetu wase konyana nonye no mugavantaranye bekese eba basti bakora ganyake barana ke kana ojigosi osimbi abasogende bakari igire na yaya bono linde kesha linde giriru sugeba inyora iga asenare ende no mora ibwense ya Kenya okoroku William Samoei Ruto ntobwati baga diogo saba amadeni korusiko tobwate chinguru cyo gwaka ne bango ebango gebwente kusangirirwa sekera omo Kenya osenche ngwaka ne bango nimate na nimbwato goisane kagete na ningakanete bango ayo gwaka ne bango no bwato goisane kagete bango tari gento kiaro siri gyoko tosuma gosegoto otobetereri ebange yabeta contemplated na serikali ya Kisii County yaba abantu bechi kanisa balirire ibaganyura ndi arengo ya public participation yarenge nonye yatangasire twabwenta kogenda social hall ya Bosongo turwa maoni yaito tukane ne bange yemwa bekire eyeteria se ya madiri yaito kurende eyene propose kubekwa umataba bako craft gusibakurika barosie finance bill ya kere serikali nambari y'abasomi gusaba ngaini barigere nangento kiturabeke yatoretere nibo ase egekabu yeto kienibo ye county matene enibo tutagete digo soria abete abananchi mbagenda bachikukana na ebange yumu abekire ya kesha negere erete egiate kugitarikia na inyoraiga chibango nchiro chibekire bango nere okoigwa na bango yebibe syntax in minute syntax igere bango gete yo okay abantu kunywa sigara ekrogo beke bange na se sigara koko beke bange na se amarua igere nchira abe igori abantu mba bakia utumeka ama ncheno mo Kristo de omo Kristo na ndo mo Pentecosto abere gatato ebango nere eye ya kesha ige chetasenge cheta to go discourage chi disturbance chichire ase chikanisa gete echichi abere gyate ko chiko babona shaka hola asense yeto ya Kenya
Biasana wakili kero wakili tukora wakili machiro tena public especially andu kurangira mbago ja ekaro dikigori etire arba mauja wadana bono na kirinde kare or inke mandu batero tekere serious sansa maba ogo chaya kuri kero ona wenda to comment ngani ogo chaya kuri twate ba kweli chiko ekaro mwarangiri ungaki minto e bill nere propose diereiga inchuba ka social hall murwe birengara libyaino abantu tukeri to kubaro ba konyora bono lichiko lietire bona ria mangana go chago to otoka lakini nande ese bill ya nje ntaetenge bolie karo bona bunankwe boli buno monto ngaki ekaro to koliria sense yaito nande no boene ne ngane raro abantu abango mete bona bakorire njiri ko bobonjoreri abandaba naende naba pasta bakorera kuse naba Kristo igoriye bange monori gero konyora ngana pasta bakorera abantu abanyene bakorukunga naba Kristo mono ndura yuba bakorera ekero to kurigie nibo enibe yakare go chigosoebe income ya serikali taringa income yiga nigo bone ngere for the government eko chigoto konya sobo koleri naende buno muwakili appointed which is very correct chikanisa chinyinga buna boni gogende within Kisii CBD ntoka niti by the way nto ku planning Kisii neta kire planning esababu ndiro konyora umuntu abegete paka kesha ya mugaso osaya ngwana gweta bosongo gari onyore korwa gora bagete igoro aso umuntu anyagita ari no erega umuntu ore no akubuye musiki moino ga kabisa ngaki ngankesha babu ose ngane okuwe ngata babu ate kwe wiki gati yeta abantu abaye karo bayimukire okoro bonjoreria gwethere njiri ikiagera abande barabu no bonjori bagokora neta keire barue bako ekare bange ya tokire elinde chikokonya asoko bokoreri bwa kwe county biasana ndori maminja kanisa korende ndiko tote bana amachiko ikabwa ndamente ntobati nyagetari chirega tie town yatari ya monke and kiwa ndobati chobe sia ba advocate chirega tie town bone go bokoreri boito bonge bwa advocate eto korea ebi na se mutandao obisi ita se tore Gusii deluxe ekanisa nere ya mota akore obokorerie kroboka bwate kashe ye mogaso chi PS system babwate kende nkeyora kwane ne nyomba ase kanisa yuere enyombere chimita 50 takito ukwana kende nyo igaga se obisi yao igor regulation takirebe go ika regulation ya koru ne regulation ne enene usengi yera koru ne yokobeke bango ena chabantu gokore binde nande bo igona bonda mentera bunga ki ntobugate na environmental laws umaete ntobugate ngo togoroka noise pollution igonje na bonda apongeze serikali ya Kisii county ngaki apart from kobeke banga asamangana kesha tigana ene tuchikurigire ngaki asamangana noise pollution ngaki togo kore ese town ya itu noise pollution yakore ekearo license chinaju ekaro montada de gochaka kobeka gosino mokutano wajaga tigatiga ari capital bantu ba nyora income ya toka serikali te banga nelioka tutari konyora kende ge gokonyu mwana inchi ge koba in terms of income kirabe gosini license gochiese county government ya Kisii ndio tujikokora kwende ngende kwera kama wakili nariko baboli mongera ndibu na wakili gosimongera ndibu na inwance individual igana na bakijikura mule as an individual twarena litugure goro naro jena nande osoro factor ya jagiro jase county njara akira ibon na madena mongera ndibu na wakili gosimongera ndibu na as an individual osoro factor ya be litugure goro osoro na kwanete jinyo bajo barari njara letina ochakirande na majedi obokore bwe county ya Kisii onyo yara akire na kigo so nando rakire ama abintu byagire aba gusiba bam ngitura kwalinga ne hande go stiri na nando kumusana nkutakire ko bo gantu akoru mwako yomo asobo koreri obisi Brighton ayene media tenda ko boy abajumbe bari boso gusimba renga bari baguzengi bari 13 13 abo sabo Kisii bari kiana nominated imbare ko Kisii o Kenyuri no Ruop abune basene ega siyo mobunge ne ko oversight county ega siyo ko oversight county gere parliament ye county ko ko county assembly osoro igabwate getiro abwante go bogoria osegurube ya South Mogirango enari chikuri twateba ko tacha moino obwate rango geto bwate tamagete einero richikuri ya Kenya serikali ye county tigeti gwase omugavana etigwasa aba MCA etigwase omo senator to konyora muntu to kogosia Senator Richard
momoima onyonka ekerago tebi gavana egento gete nabwate ribagerio osoro tabwatibaga ryoko oversight gavana Simba Arati osoro nonyambugira ngo mate gavana Simba Arati gamubwete chikuru simple. Wesana wakiri urebirengera byakera osoro factor yakire nantokora nabono nigira jinga kutusumbwa se county Kisii osenga kina bari kurebirengera agi irali yago ntenda ndairane njere ngororo iko litangani osoro factor ngentuki omayete bintu mbiroro toko wai hype wa osoro factor ngentuki ekiagara egasi yo mubunge o South Mogiranga atakire okori gasi egasi oversight yabwate na ase national government iga no atakire koranga ki ngakia ko whip amagenderera aje sense yitu aje no ne county yitu lakini egasi yo ko oversight yo mo government the county governments are oversighted by the Senate. Umuntu representative ya Kisii county ko oversight umugaba na Simba Arati ne serikali yae no nyonka mumaima nande na akwane de gakero kende ngaki onyonka mumaima Richard eba campaign amona Simba Arati na ende mba promise ngaki ekerongo chigo ikanko bo mo senator mwangiro bo senator na inje mwangiro gaba inje bakambo ngaki osora yani Simba akolega asia inje bona ni gonda irane ngaki amangana yoko te bango osora factor ne raro eyene distraction na ande ko ba hyped by the media abantu mbaroro babugate birangara linga bono nga ngosoro ne fact igota linga edenga agenda nere ko ba hyped nga ngabono osoro is a fact incha I don't think nga sinkaransinga it is a fact eline distraction na ande ndaji ko teba ngaki serikali yo mugaba na Simba Arati genderera ne gashiri ngiyo genda takokora okorero mwana incho Kisii egasi ekiagara na bokuri okerigere mutu bono omonto maete na atake ko distract kurwese gashiri utakire gokora elinde kabwate kerengera lingaki omoja moyo ngakia kare gokora igasi buyaiga tigamo distract elinde tato ko korire kende by the end of the day emyaka 5 elinde njikonyora aliwe but omugaba na Simba Arati tigage enderera ne gasi akora tabaise ko ba distracted na this hyped thing ekorugunga osoro fact ari ringana leo mwana wakira leo mwana tukora situkira tukanyana nane mpaka litukoyara misi mbuya mono muligelio Ndizi TV na ande mbuya mona soko gendera gutubwatia asege pindi kya lichiko aramisi botambe iywere obwanzu bwe lichiko eto gwaka ngambuya mono asoboligereria na ase comments na bali bagutubwatia ko manyanga ki ngakitoko toko gendera go semi mugusi ekyagero bo semi nensemo ya magendero mbuya mono buya sana wakili a legal week ya Law Society of Kenya tuabariganiri mocha se court and legal week taria se court ya bosongo yoka chikoti chonspi Kenya etobate legal week ya ariganiri miyamano manchu mari Ndizi TV karo kwarenga asumruberio bweri chiko ubwansubiri chiko ime yo bwansubo mogusi ime yetaseni kya obwanjite kabisa kya Ndizi TV tomerane eikiende kirando Wakili wajoja tukwanda mange ime na isiko ya Gusii aneka tukumurekera lichigure dino tokwana podcast ke moyo toko chakanera asumruberio kila litukire Jumatatu kile tukire chuma Joshua utanera kwa producer yetu wa Sense Media Studio tuara kodiru bya ime ya Ndizi TV na Rwansusi unabotamberiane Brighton Makoli.